Kay killapi votosta shitankapa kayachishka kan kay gobierno. Chusku tapuyta churashka kan. Y chay tapuyta kay gobierno ganankapa munachin. Llullakunata churashpa. Kaypi rikuchina kanchik taytakuna mamakuna. Mana ñukanchik hatarikuna, ñukanchik tantanakuykuna, ñukanchik kawsayka mana kanchu ni Correamanta ni Noboamanta. Kunkashunchik. Correata shukman churashpa, Noboata shukman churashpa. Kunanpi tukuylla yuyarina kanchik taytakuna, mamakuna, kikinpa abuelo. Luchashkanchik tukuykuna sumak kawsayta charinkapak. Yakukunamanta luchashkanchik. Urkukunamanta, yakumanta luchashkanchik. Tukuylla kikin wawakunapak alli kawsaymanta luchashkanchik. Wañushka kan warmikuna, karikuna. Y chayta yuyarishpa mana nishpa shitana kanchik. Ñukanchik kawsaymanta, ñukanchik kunan allpamanta, ñukanchik urku waykukunamanta chayta defendishpa kay votospika mana, mana, mana nishpami shitana kanchik, mana manchashpa.